إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Pɛgr fãa gil sõmba ne Wẽnde soab ninga n ya bõn-naandsã fãa gil boonda kẽgda Wẽnnaam wakat fãa tɩ kota la sõngre, tɩ kota la zũnub yaafa, tɩ kota lame t'a gũdu n yit tõnd yẽ wẽnse la tõnd tʋʋm wẽns fãa gilli. Wẽnnaam sã n kãn yamba menesd ka be n tõe n menesa ye, yam ning me sẽn wa n menema kãndd me ka leb n be n na n leb n tak yẽ soaba n wa kãndg zakẽ ye. D tab n dat sũy maan kaseto soab sẽn tõod la hakɩka n paam tɩlg ka be rall lame tɩ yaa Wẽnde, Wẽnd me yaa yembre lagm n tagr ka be ne ye. D maana kaseto tɩ tẽng zug soaba la d nabiyaamã Mohamadun sallallahu alayhi wa sallam, a yaa Wẽnnaam yem-sõngo, a leb n yaa tẽn-tʋʋma. Tõnd kota soaba t'a pʋʋsa la a tɩlga yẽ ne zak rãmba la a sahabse la tabi'un dãmba la ned woo ned sẽn na n pʋg nabiyaamã ne manegre la wẽn-zoɛɛga n na n tog n tãage alkiyom daare. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnda kõt zĩnd weel sõmde, Wẽnda yaafd zũnuuba, Wẽnda reegd fãa gill tuugo. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnda gãneg zamaana laafɩ n kõt fãa gilli tɩ rũndã me leb n yaa talaat zaabre n yaa jumadiya al akhira wa rasem piiga yʋʋm 2044 n ya higira wa n zemsdẽ wala janvier wa kiuug rasmã tãabo yʋʋm 313 sõdg yʋʋma tɩ d paama taaba samande n na n kell n tonge Wẽnnaam tẽn-tʋʋmã alayhi salatu wassalam sɩɩra wa korengo tɩ yaa tõk ne sẽn looga tɩ ket n yaa gaf ning sẽn boond tɩ arrahiq lmaktum tɩ yaa mo-wagl la Sofi Rahman Almubarak Furi a sẽn wall gaf ninga n na n vẽlg Wẽnnaam tẽn-tʋʋmã alayhi salatu wassalam vɩɩmã yɛla tɩ rũndã n na n paase wala zĩndgo 21 n ya sɩɩra wa majalis tɩ d pʋʋsda kelgdbã fãa sẽn be b ka la sẽn be kɛɛnga ne lislaoongã pʋʋsgo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, donc dara sẽn na n paase 24 ket n yaa gazwatu Uhud, Uhud zabra n yɩ zab kãsenga lislaoongã zakẽ wã tɩ d bee zugu n dɩk wala kiu la zak woto n dabd kiuugã yiibu. La mikame tɩ gazwatu Uhud yaa wa sẽn yeela a zabra yɩɩ kɛgenga ne lislaamba, a zabra leb n yɩ woko ne lislaamba. Rẽ yikɩ tɩ zabra meng woglgame lislaambã leb n paama wala defɛtã pʋgẽ ne sẽn mik tɩ lislaam sẽn maan kaalem t'a ne 60 sẽn pagame leb n yaa ka tɛka. Yaa rẽ n kɩte tɩ d karema nindaarẽ n wa tog n ta baa Wẽnnaam tẽn-tʋʋmã alayhi salatu wassalam menga kɩglem la toog paama lame zabra pʋga. Rẽ n kɩte tɩ sahabga Mus'ab ibn Umayr radiyallahu anhu wa ardah a sẽn wa yẽ Wẽnnaam tẽn-tʋʋmã alayhi salatu wassalam tɩ nabiyaamã. Bee keelmã pʋga a yikame n na n dɩ nabiyaamã n tus bɛɛbã n lak rẽ n kɩte tɩ kɩf n wẽng ning sẽn boond tɩ Abdullah ibn Qami awa a sɩd yɛ ka Musab ibn Umair tɩ b teeg taaba la teerã pʋga Wẽnnaam wa n bʋʋme tɩ sahaabga Musabe yõora na n paa beene la sẽn tõog n kʋ Musaba mosã a wudgame n kẽ kɩf-n-dãmbã zãma wã sʋka n kelme n zẽka koɛɛg t'a yaa sẽn moonde n wilgd zãma wã: "Qutila Muhammadun, qutila Muhammadun", tɩ b koɛɛ Muhammade paama Muhammad n ko. Bala Musab Ohd zabra a sẽn da yɩlg fut ninsã wa a ra kell n wõnega nabiyaamã alayhi salatu wassalam. Donc b sẽn wa n paam yẽ n kʋ wã b tẽedame tɩ yaa nabiyaam la bãmb sẽn kʋ wã. Rẽ n kɩ tɩ b zoe n na n tʋg n sẽe kibara kɩf-n-dãmbã sʋka la lislaambã sʋka yaa rẽ n kɩ tɩ d sẽn yikd zĩig ning rũndã wã yaa moarã sẽn yeele ishaatu maqtali nabiyi sallallahu alayhi wa sallam ya kiba ning sẽn sẽega kiba ning sẽn pa tabenda sẽn sẽege tɩ b kʋʋ nabiyaamã alayhi salatu wassalama wa atharihi ala alma'araka la kiba kãng sẽn sẽera sẽn yɩ sababo n bas vũun yooko zabrã pʋga bala yɩɩ sabab n kobs lislaambã yĩinã tɩ sẽn da tar b raood n zabdẽ wã fãa gĩinã maagem kiba ning sẽn pa sɩd n pa tabenda a sẽn wa n sẽeg zãma wã sʋka tɩ b yeele walam yamdi ala haza siyahi daqaiq ka tol n looge kell n kãnga Abdulahi bn Qami yaa sẽn kelem n wilg tɩ kʋʋ nabiyaamã alayhi salatu wassalama kelengã pa tol n loog wakat mininte wãn pʋgẽ bala hatta shaa hatta wa na n tʋg n sẽege khabaru maqtali nabiyi sallallahu alayhi wa sallam kiba ning sẽn wa tɩ b tõog n kʋʋ nabiyaamã wẽnd pʋʋsg la a telgr bɩ a yĩnga fi lmushrikina walmuslimin kibara sẽega lislaambã sʋka la kɩf-n-dãmbã sʋka kiba kãngã sẽn ya yooka a sẽega kɩf-n-dãmb sʋka a leb n sẽega lislaambã sʋka. Wa hada huwa الظرف الدقيق tɩ b yetɩ yõome la zulɛ ninga n sɩd yaa zulɛ ning sẽn zulmi a sɩd yɩ zu-loɛɛga n yɩ weoogr sẽn zulmi alladhi kharat fihi tɩ yaa zulɛ ning sẽn sɩd komsã pʋgẽ azaimu kathirin min alsahabati almutawaqin sahaba sẽn nins wʋsg fãa gilli tɩ fẽn-dãmbã sẽn da karg n gubg rame tɩ be sʋka wʋsgã fãa gill raooda voalemdame fãa gill voalemdame f da teed teeb ninga wa ne bɛɛbã sẽn karg n gubg b ket n tara raood n teede. Donc raooda wa n dat n voalemdame la yaa kibara sẽn wa n yi tɩ b kʋʋ nabiyaamã alayhi salatu wassalama alladhina neb ninsi lam yakunu b ra pa yɩ maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam n da lagem Wẽnnaam tẽn-tʋʋma wẽnd pʋʋsg la a telg bɩ a yĩnga zĩig ning nabiyaamã sẽn be kote ninga wa ye. Donc bãmb me ra bee kote tɩ nabiyaam dãmb me ra be kote wa yɩ zab laagẽ wã kibara sẽn wa wa tɩ b koɛɛ lame tɩ a yaool n dak be bãmb sʋka bãmb pa leb n nee ye. Donc yɩ sababu tɩ pelemsã yege tɩ b gĩinã maage wanharat ma'nawiyatuhum raood ninga la lim-wãng la wẽn-zoɛɛ ninga tẽeb ning sẽn da be b sũyẽ wã tɩ b tagsd n zabdẽ wã n yẽ fãa gilli wilgem t'a sirg n bas b lame tɩ ned fãa boog moasã yãmba ne hatta waqaa dakhila sufufihim hatta na wa tʋg n lʋɩ la kẽ lislaambã saf ne taab sʋka irtibakun shadid miimg sẽn yaa kɛgenga miimg sẽn yaa kɛgeng n kẽ lislaambã sʋka wa ammatha alfawda rẽ n kɩ tɩ yaar moasã yaar n kẽ lislaambã zabrã pʋga n da zab tɩ yaa saf-saf la yõgenega lebga yaar moasã walittirab miimgu la yẽres sẽn kẽ lislaambã safẽ wã tɩ b lebg n zoet n mosã n segd kɩf-n-dãmba nina meng ninga tuugame n yuuge tɩ pa tõe n welg lislaamã ne sẽn pa lislaam zab laagẽ wa tɩ bilgrã wa kibar sẽn wa nabiyaamã kaalmã alayhi salatu wassalam tɩ nabiyaam maana kaalmã. N ges Sidna Umar meng ne sẽn yaa raoã, a pa sak n na n dee tɩ nabiyaam maana kaalem kɔa, hatta yik misrã la zãma sʋk n yeele tɩ ned sãn kenga sũur n yet tɩ nabiyaam maana kaalem fãa, bãmb na n koɛɛ soaba tɩ yaa munafigse, ya neb sẽn da pa rat nabiyaam vɩɩm la a yetɩ baa nabiyaam bãagã sãn wɩngda sobg maa maana kaalem, nabiyaam pa tõe n ki wa. Tɩ nabiyaam bilgri yaa wala Annabi Musa sẽn yi n na n kẽng n tog n dee Taurata la a lebga. Musa pa ki wa, mi bãng tɩ Mohamad me pa ki ye, hatta tɩ Sidna Abubakare Wẽnd yɛl tɩ bɩ a yĩnga tɩ yẽ wata n sɩd kẽ n lak nabiyaamã n gese t'a rĩirã yaa sẽn pukd tʋʋlgo, tɩ yõorã yaa sẽn na fooge, t'a moka rĩirã la a yet tɩ fo yaa yolgemde, fo yaa yɩlgemde, vɩɩm la kũum fãa yaa yembre, t'a lebg n pila n yɩ n nan kõ sahabsã kibare sẽn da tũud Wẽnde, Wẽnd yẽ ket n vɩɩme, n la d na tũud Mohamade, Mohamad maana kaalem. Tɩ Sidna Omar yetɩ yẽ sẽn wʋm kibara wotone wã, yẽnd wã yiibã pa tõog n na n zã yẽnda ye, tɩ yẽ na n kell n vik n loe ne yẽ sẽn wʋm aya ra sẽn karem n yeele: "Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul." Mohamad me pa yɩ rall lame t'a yaa tẽn-tʋʋma, tẽn-tʋʋmda renga lame n loog pĩnda. "Afa in mata aw qutila nqalabtum ala aqabikum." Rĩnge Mohamade a sãn kii pɩgãagã n toore maa, b tõog n koɛɛ la zab laagẽ, yãmb na n targa tʋl n leb no-bʋgd zugu n bas dĩin ninga sẽn wa ne wã bɩ? Donc aya ra ya wa sahab sã ra pa sɩng n karemda kɔa, la ya yella menga n ta wotone ya rẽ n ket tɩ Uhud zabra kɩba kãngã sẽn wa n yi wa, tɩ b yetɩ: "Wa ammatha alfawda walittirab." Wilgem tɩ yaara sãn yet tɩ yaare la wala zũnlugru n kels la a saf rãmbã pʋga. Illa anna hazihi sayha, rallame tɩ kɛlen-kãnga, rallame tɩ kɛlen-kãnga wotone khaffafat, b yeelame t'a yɩ sabab n booge ba'd at-takhfifi, faagr sãnda, min mudaafati hajamat al-mushrikin, yiki f dãmba sẽn dag n dubl wakat fãa n wat zãma zãma n tĩngd lislaam bãnda tɩ n kʋba. Donc kibara sẽn sẽe baa kɩf n dãmb soka tɩ nabiyaam maana kaalmã, kɩf n dãmb me pa le tʋg n yẽg meng n zabr zabra woto kɔa. Aa, bala bãmb yella malgem, bãmb yella malgame, bãmb sẽn da gẽesd ned ninga me, yẽ me la b sẽn kʋ wã, lidannihim, ne sẽn mik tɩ bãmb tẽedame, annahum, tɩ bãmb kɩf n dãmb zãma, najahu, bãmb tɩlgame, fi gayati maramihim, bãmb tʋlsmã fãa gill tɛka, tʋlsmã raabã fãa yaa b tõog n kõ nabiyaamã la. Fashagala alkathiru minhum, rẽnd kibara sẽn wa n yi wa, kɩf n dãmbã wʋsg fãa maana soagl masã sẽn yi pʋgẽ, bitamthili qatla almuslimin, n na n bees lislaambã kõ rãmb n yiis b sũuri. Fo me gẽesda bɛ n la be zab laagẽ wã la yaa lislaamã, a ra yɩ sabab n kʋ fo roagda, maan fo rɛɛmba, maan fo biiga, tɩ fo me gẽesa sã n tɩ yã kũumã bala, la fo sẽn kell n zĩ bala n beesda tʋba la b kʋrsd lislaambã toaya n doog toor-toore n fãa gil yaa wẽng sẽn zĩnd wala Osd zabra. Donc bala bãmb tẽedame tɩ nabiyaam kiim wa kii sa wa yaa n kɛtɩ ba zabra ka yõod kɔa yãmb ba ne la rẽ n ket masã. Wẽnnaam tẽn tʋʋma alayhi salatu wassalam sẽn wa n bãng tɩ lislaamba pa nikem wa, nabiyaam meng n wa modgdame n dat n yi keelem ning sẽn bee wa ne yaa bɛɛb ka dat n karg n gũbga wa, tɩ b yetɩ arrasulu sallallahu alayhi wa sallam, tẽn tʋʋma menga, Wẽnd pʋʋsg la a tɩlgr bɩ a yĩnga, yuwasilu lmaaraka, nabiyaam kell n na n kontine zabra, wa yunqidu lmawqif, n na n põsge yãsg ning sẽn sɩd yaa toog n kõ lislaamba. Nabiyaam moome n na n põsga meng la põsg lislaamba gilli yãmba ne, tɩ b yetɩ walamma qutila Mas'abun, b sẽn wa n tõog n kʋ sahabga Mas'ab ibn Umayr, Wẽnd yɛl tɩ bɩ a yĩnga tɩ yẽnda reng n zãn lislaamba drapo wã tɩ Abdulahi bn Qami a tõog n koɛɛ wã, a'ta Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alliwa, b yeelame tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wassalam a rɩka zabra drapo wã n na n kõ Ali bn Abi Talib, Sidna Ali n yaa Abu Talib biiga, b rɩka drapo wã n na n kõ yẽnda. Faqatala qitalan shadida. T'a sɩd zabe zabr sẽn yaa kɛgenga, a sɩd zabame zabr sẽn yaa kɛgenga. وقامت بقية الصحابة الموجودين هناك. Rẽ yikɩ tɩ sahaab sã taab nins sẽn ket n be zab laagẽ wã beene wã f fãa gil tik n yik n yãngsame ببطولاتهم النادرة, n na wilg b raood ninga Wẽnnaam sẽn kõba tɩ yaa raood sẽn paood zãma sʋka, fo pa tõe n yã buud ye. يقاتلون, tɩ b sɩd yaa sẽn zabde, ويدافعون, la b yaa sẽn defãnde. B zabdame sã n leb yãb ma-biis b be keelem pʋga, bɛɛbã sẽn karg n wubgba, b zoet n kẽngame n tʋg n depãndba la b defãndba. Wakat kãnga tɩ b yetɩ وحينئذ, wakat kãnga استطاع رسول الله صلى الله عليه وسلم, Wẽnnaam tẽn tʋʋmã tõogame Wẽnd pʋʋsg la a telg bɩ a yĩnga, أن يشق الطريق, n na n pãdg sora. Wẽnnaam tẽn tʋʋma عليه الصلاة والسلام tõogame n sẽn na n pãdg sore إلى جيشه المطوق, n kẽnga soedaas nins bɛɛbã sẽn karg n wubgba. Bala lislaam bala sẽn be sʋka la tɩ bɛɛbã yaa tuska tɛk n karg n wubgba, tɩ nabiyaam me yaool n be tãngã pẽk wã ne bɛɛba. Dõnga moodame n na n yẽrg yẽ bɛɛba la yẽ paam sore n tʋg n pak sore kõ lislaam nins n be bɛɛbã sʋka tɩ b kɛɛdba. فأقبل إليهم, rẽ kɩ tɩ nabiyaam tog la me n sɩd tʋg lislaamba. فعرفه كعب بن مالك رضي الله عنه. Donc nabiyaam sẽn togl n watẽ wã, b yeelame tɩ n bãnga lame sahaaba sẽn boond t'a Ka'b bn Malik رضي الله عنه. Yẽ ya nabiyaam n bãng tɩ nabiyaam keta n pa nabiyaam la b sẽn kooye wakat kãnga. وكان أول من عرفه, tɩ b yeta Ka'b me yiime yɛla rẽenem ned sẽn deng n bãnge nabiyaamã عليه الصلاة والسلام. فنادى بأعلى صوته, t'a sɩd na n zẽka koɛɛga n na n moone n yetɩ: يا معشر المسلمين, yaa yãmba lislaam zãma, أبشروا, noog y sũuri, هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ad Wẽnnaam tẽn tʋʋma la woto, Wẽnd pʋʋsg la a tɩrg bɩ a yĩnge t'a kẽnd n watẽ. Koɛ-kãngã sẽn zẽk woto wã t'a na n kelem n paasa. فأشار إليه أن اصمت, nabiyaam dɩka nugo n tɛɛsa t'a muma noora fe mum noora t'a baa yeka pak fo mum noora. وذلك, boto bala, لئلا يعرف موضعه المشركون, yaa sẽn na yɩla tɩ kɩfẽn-dãmbã ra bãng nabiyaamã zĩ ye عليه الصلاة والسلام. Bala b sẽn da zabrã pãngã sẽn da booga yaa b sẽn ning b yam tɩ ned kiim wa, b sãn bãng tɩ ned pa ki, b na n lebg n halka lislaam wa. إلا أن هذا الصوت, rallame tɩ koɛ-kãnga Ka'b bn Malik n paam n yeela soaba, بلغ إلى آذان المسلمين, b yeelame tɩ koɛɛgã zẽkame n seta إلى آذان المسلمين, lislaambã tʋb wã, lislaambã paama kibare tɩ nabiyaamã عليه الصلاة والسلام pa ki ye. فلاذ إليه المسلمون, rẽn kɩ tɩ lislaambã sẽn na n kaoog mosã n lebg n kẽng nabiyaamã عليه الصلاة والسلام nengẽ, حتى تجمع حوله, hal tɩ tõog n tigim nabiyaam kɩrenga, حوالي 30 رجلا من الصحابة, neb sõor sẽn na n ta wa neb pistã n zoe tɩ karg n gubgi nabiyaamã عليه الصلاة والسلام. وبعد هذا التجمع, tɩ b yetɩ tigim kãngã loogr poorẽ, b sõora sẽn ta pistã n lagem nabiyaamã, أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم, Wẽnnaam tẽn tʋʋma a kell n dɩkame, Wẽnd pʋʋsg la a tɩrgr bɩ a yĩnga, في الانسحاب المنظم, n na n kell n yĩrg bilf bilfu, yẽegr ning sẽn yõgenege organise. Bala pa yẽg ne lislaambã na n zoe, nabiyaam pa zoet ye, la a menga baooda yiib zĩng n kõ sahaabsa. Bala yẽ menga tõe n zaba yembre, bala yẽ tara a sʋɩ tɩ yẽ pa na n ki zab laagẽ ye, yẽ kiide pĩgaaga bɩ me pa tar dũni tẽ n kõ yẽnde ye. La sahaabsã yĩnga, sahaabsã sẽn pa tẽ wã yĩnga, rallame tame n tik take tɩ sahaabsã tõog n yẽrg tɩ sãn-pagba la sẽn komsba paam n dʋ sãmsa n paam n solg beene. La yẽ menga nengẽ yẽ bee zab laagẽ wã nabiyaam pa rabd ni. Gẽmba la rẽ n kɩte Wẽnnaam tɩ tʋma alayhi salatu wassalam a rɩka no-kẽndre fi linsihabi almunazam n na n dɩk võona la sore a sẽn na n tõog n fʋʋga meng ne lislaamba tɩ yaa foogr sẽn yõgenege. Yãmba ne la ila shi'abi ljabal n na n kẽng tãmsã zut soya zoe n paam tãmsã soya n dũ ne lislaam valemsã beene wa huwa yashuqu tariqa la tao t'a pa tall bãmba n dʋ tãnga nabiyaam yaa sẽn pãrgd sore bayna almushrikina walmuhajimin kɩfendame ninsi n sɩd karg n gubg n kɛɛd kɛ wẽngã menga nabiyaam dat n pãrga bãmb sʋka loog ne lislaamba la ka tõe n pãrg laafɩ wa rallame tɩ yaa zabr menga ral t'a zab n paam sora n pãrge tɩ neb nins me sẽn be b sʋk tɩ b karg n gubgba bãmb me paam sora tɩ b yek taaba t'a yaool n bo yiib zĩig n kõb gilli washadda almushrikuna fi hujumihim rẽ kɩd kɩfẽn-dãmbã sɩd kengame mag yiib rãmb kengame b sẽn da sɩd tɩɩgra paama pãnga liarqalat linsihab tɩ b wa n fasmame tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn zabra a rat n paam n paka sore tɩ sẽn be b yɩngã kell n yek neb nins b sẽn karg n wugba t'a yaool n bo yiib zĩig n kõba b sẽn bãng yẽ wã la a kaad yeela Muawiya Mohamad zugã tʋmda wʋsgo tõnd sãn pa rɩk yam tõnd na yã défaite a sãn lebg n wa waoong ninga wa a yamã yɩɩda tõnd zĩisã fãa gilli t'a la yeta a nabiyaamã. Donc rẽ wã yĩnga rallame tõnd n modge t'a ra fãa neb nins n be b sʋka ye a yiib n soaba b sã wa na n fãa bãmba bɩ d modg n sɛrɛklba n gɩdgb ne tãngã sʋka yẽ yaa n bõe la mikame t'a baa ye pa na n yɩ a baa yemd pa na n yɩ n nabiyaam yamã sẽn yɩd yẽ wã rẽ n ket b sɩd yet b na n wʋsga tĩngrã la b wʋsg zabra la b ra bas vɩʋ kɩdga lislaambã sẽn tõe n wʋs ye liarqalat linsihab n na n tõog n gɩde tɩ b sẽn dat n fʋʋg ne neba b ra tõog yel-kãng ye illa annahum rallame tɩ mamba fashilu wilgem tɩ b konga pãnga amama basalati luyuth lislami lislaambã bũi-yẽnsã taoore kɩf-nambã pa tõog n yãnase bal lislaambã sẽn zabda lebga wa bũi-yẽega ned fãa sãn yik n zombe yaa nebã tãabo la a gãnegda la a le rabda a sãn yik n zombe yaa nebã tãa nebã naase bãmb sẽn wa n gesa a bãmba ka neb sẽn tõe n teege pa neba sẽn tõe n teeg tɩ mam na n bao b menga rẽ n kɩte tɩ kɩf n wẽnga yembre me tɩ Abdullah Usman ibn Abdullah yẽ yaa nin-wẽnga n yaa wedmã zoamda yẽ wẽnd ne wẽnd tɩ yẽ pa yũud mak koom sãn pa yẽ koɛ Mohamade yẽ sãn pa yẽ Mohamad zɩɩmã mak koom yaa haram ne yẽnda n wa yaa ned ning fãa mi t'a yõorã na n paa beene tɩ ba taqaddama Usman ibn Abdullah ibn al-Mughira tɩ b yeta Usman sẽn yaa Abdullah ibn al-Mughira biiga a yẽrgame n sɩd kolge ahadu fursan al-mushrikin tɩ yaa kɩfẽn-dãmbã lagm n taar zãma wã wedmã zoamdbã yembr la yẽ soaba ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam a yẽrgame a vas n kolg Wẽnnaam tẽn tʋʋma alayhi salatu wassalam wa huwa yaqulu rẽ t'a yaa sẽn yeta goam pʋgã la najawtu in naja moẽ ne Wẽnde mam kõn põse t'a Mohamad sãn põs rũndã ye mam kõn põse t'a Mohamad sãn põse ye wa qama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama limuwajahati a sẽn yel woto wã sahabsã fãa gil wilgame n basa bala a rata nabiyaamã ned sẽn wa sẽn yẽ pa gom fʋgame ye n data neda sã a raoba yɩ yɛk maama yãmba ne la rẽ kɩ tɩ nabiyaam me tik n yiki limuwajahati n na n yɛka face à face bal ka ya raood zĩiga illa anna alfarasa rallame tɩ wedmã ninga nabiyaamã alayhi salatu wassalam sahabga sẽn zomba kifra sẽn da zomba wa Usman ibn Abdullah sẽn zom wedmã ninga wa asarat a sẽn wudgd n fõod n watẽ wã bal yẽ ratame wudg wedmã n fõ nabiyaamã n loe la yaool n kell n sig n manega donc a sẽn wat woto wa wedmõaga bõe salgame fi ba'd al-hufari bʋgd nins bãmb menga sẽn da tu n bẽd lislaamba yẽ wedmaaga luiibe wedmoogã taoor poor n nong sũdo beene tɩ yẽ nongã yaool n sɩɩsd tẽnga tɩ yẽ zoa wedmaaga zugu donc nabiyaam sẽn da yaa sẽn gũuda wã a pa tõog n ta ye tɩ b yetɩ sahaabg yetɩ nabiyaam bas tɩ yẽ maneg mosã. N be zĩig ninga wã, yẽ me yaa n tõe lame moasã tɩ b yetɩ فنازله الحارث بن الصمة. Sahaba Alharis bnu Simma رضي الله عنه yẽ yẽlg n kolga n babsa tɩ b na n yek taaba. فضرب على رجله, a sẽn yeta na n siga tɩ yẽ rẽnga n na n kɛ, yẽ kɛ karga a no-gĩinde n na n pãsg yẽ sẽn kẽ be wã. فأقعد, t'a kong n na n dobend bal karg fiuugame. Karga sẽn fiuuga wilgem tɩ Abdullah Usman ibn Abdullah a robendame n yeta na n zĩndi. ثم زفف عليه, t'a Haris ibn Simma yẽ kell n kolg n kell n sʋgemde n yis yãadã n baase wakat kãnga. وأخذ سلاحه, a sẽn ki wala a kell n ta n wobge n yãka sʋʋga la a zab teed ning sẽn da yelga fãa a ra teeda. والتحق برسول الله صلى الله عليه وسلم, n kell n nan babs nabiyaamã wẽnd pʋʋsg la a telg la bɩ a yĩnga ne tɩ bãmb loogame n basa bala mim da na n tõog n manega lame. Naam, donc yẽ me yɩ yell sẽn sed yɩ kãnkẽ tɩ b yetɩ وعطف عبد الله بن جابر. Abdullah ibn Jabir yẽ me da yaa kɩf n dãmbã wɩdmã zoamda, yẽ me kell n pʋglgame. فارس آخر n yaa wɩdmã zoamda to من فرسان مكة, n yi mak wɩdmã zoamdba, yẽ me kell n pʋglame Usman ibn Abdullah tɩ b yetɩ على الحارث ibn Simma, n pʋgl sahaba ning Alharis ibn Simma, yẽ n kʋ Usman ibn Abdullah ibn Mughira wala yẽ sẽn koɛ wa, yẽ me kell n pʋgla yẽnda. فضرب بالسيف على عاتقه, n kell n tar ling sahaba Haris n kell n kɛ bɔka ne sʋʋga n na n pasga yẽ me linga me n kɛ n na n yãke. فجرحه, tɩ b yeta paam n sɩd pʋgla lame. حتى حمله المسلمون, hata lislaamã lebg mosã n na wa depãna tɩ b rɩka ne gubl woto t'a zɩɩmã rʋʋdɛ n na n tog n na n sãm poagã n deglge. ولكن قض أبو دجانة, la baade sahabga Abu Dujana, nabiyaam sẽn kõ a sʋʋga zabrã sɩngra, yẽ kell n yikame n kell n babsame Abdullah ibn Jabir wed-maagã zugu a baa tẽng n yik bal n gobsa beene البطل المغامر, tɩ hayda Abu Dujana me yẽla ned sẽn ya sũ-keglem soaba n la ya bi-bɛɛga, ya ned sẽn ya koosem yõor soaba, ذو العصابة الحمراء, ned sẽn la ya peem miuugo soaba sẽn da rɩk n vila zuga n ya kũum peem miuugo على عبد الله بن جابر. B yeelame t'a kell n yika wotone wa yũu sẽn yik to-to wã n tʋg n zombe Abdullah ibn Jabir. فضربه بالسيف ضربة, n kell n kɛ ne sʋʋga kɛ vugr bala pa kɛ n yilem ye. أطارت رأسه, n kɛ vuka a roka zugã n lobg la a basa a yĩn-gõnga wed-moaagã zugu la ken n sãagda tɩ wã me leb n yaa raoodo b sẽn yõlg n tʋmɛ nabiyaamã عليه الصلاة والسلام kell n nan gũud kãad n nan teesd wala sahab salibga bũ-yẽnse n na n zab zabr menga. وأثناء هذا القتال المرير, tɩ b yetɩ zab kãngã sẽn sɩd yɩ zab kɛgenga wakato, كان المسلمون, lislaambã ra yɩɩme يأخذهم النعاس, susgã rag n yõkda lislaamba yel-solgemda lislaambã menga zabrã sẽn wa n dabd final la lislaambã ra gõeem, lislaambã ra gõe zab laagẽ tɩ gõeem ya zũ-noog tagmse tɩ b yetɩ bõe. وكان المسلمون, lislaambã yɩɩme يأخذهم النعاس, susgã rag n yõkdb lame. أمة من الله, tɩ yaa basem yam la sõngr yɩ Wẽnnaam ninga tɩ Wẽnnaam goma yella wa sẽn wa Surat Ali Imran tɩ yɛg wakat ninga إذ يغشيكم النعاس أمنة منه, wakat ning susgã sẽn wa n buiid yãmb zabrã baasgo tɩ yaa basem yam sẽn yɩ Wẽnnaam nengẽ la raoodo tɩ yãmb na n tõoga tʋʋmda. كما تحدث عنه القرآن, wa alqur'ana meng sẽn togse yel-kãnga. قال أبو طلحة, Abu Talha yeelame, Zayd bn Sahl, كنت, maama Abu Talha yɩɩme فيمن تغشاه النعاس يوم أحد, lagm zãma ning susgã sẽn da buib rãmba Osd zabrã raare. Maama Talha zĩnda zãma kãng pʋgẽ. Hatta sakata sayfi, la yetɩ yẽ sʋʋsme ha tɩ yẽ sʋʋga wa tog n fãag n lʋɩ min yadihi mirara, n yẽ nugẽ wã noor ka tɛka. Fo sẽn na n ke kɩfre n sʋgemde n kell n pa be n wus la bane n bas sʋʋga. Ned wa pɩɩg n tõ fo n neng fo modr yaa noogo, fo me yik n bilg sʋʋga yɛsa ge zabr sẽn wɩng tɩ neb gõe yaskutu wa akhudhu, la yetɩ sʋʋga sɩd fãadame n lʋɩtẽ tɩ mam baas n modg n dɩkda ne gõeemã. Wa yaskutu, t'a leb n lʋɩ yaa wa akhudhu, mam leb n zõond n dɩka. Wa haditha wa Bukhari wa. Donc yõ ya bũmb ninga sẽn yaa sõngre n yi Wẽnnaam nengẽ. Wa bimithli hadihi albasala, tɩ b yetɩ sũ-kɩglem kãngã la raood kãngã bilgri balagat hadihi alkatiba, la zãma kãnga la kã-kãnga yaa lislaamba kã wã tõog n ta fi insihabin munazzam, n na n tõog n foog b meng n yi zab laagã pʋga, foogr sẽn yaa yõgenego, ila shi'abi aljabal, n na n kẽng tãngã zugu tẽn-sʋka vɩɩda n na n tog n yãls beene. Wa shaqqa, tɩ b yetɩ sɩd pãrgame libaqiyat aljeish, n na n kõ sodaasã taabã sẽn kɛtba tariqan, b pãrga sore ila hada almaqam almamun, n kẽng zĩ-kãngã sẽn yaa basem yɛm zĩiga. Bimana tõog n pãrg sor n kõ neb ninsi bɛɛba sẽn da karg n gubgba tɩ bãmb me na n paam n zoe n do tãnga yãmba ne la tɩ b yetɩ wakat kãnga fatalahaqa bihi fi ljabal, tɩ bãmb me na n babs zãma ninga nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn tall n do tãnga, tɩ yaoolem dãmbã me na n tõog n wa babs mamba. Wa fashilat, tɩ na n kell n kong pãnga abqariyatu Khalidi, Khalid ibn Walid yam ning sẽn da rɩk zab laaga n na n kols laamba gilla ay a yama konga pãnga amama abqariyati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wẽnnaam tẽn tʋʋm yam zulungã taoore a Khalid nengẽ, yẽ na yẽesda yam b yam yamã bɩɩme tɩ loog. Donc yẽ sẽn na na yɛl ninga wa nabiyaam loogbe yãmba ne la. Donc wakat kãnga zabra t'a zĩigẽ tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn maan woto wa pa rabiim ye, bala zabr sã wa ya kẽng tɩ lislaambã ka tõe, b tõe n lebg n maana tik-tak n waabo yãmba ne la. Donc nabiyaam pa wudgd zab laagẽ wa, a nabiyaam pa wudgd zab laagẽ ye, tɩ pa nabiyaam kãngã ye, nabiyaam wa nabiyaam sẽn wa dũni nabiyaam pa wudgd ye, ya haram tɩ nabiyaam wudg rẽngi. Ibn Hajar yeela hadisa yembre tɩ lislaam sã n wa tẽ tɩ nabiyaam buud n wudg dũni kãnga, b yeelame t'a lislaoongã yika rãn-kãnga shari sãn tar pãnga b yãkda zuga, bala ya paoor ne Wẽnde, ya paoor ne Wẽnnaam nabiyaam dãmb gilli. Donc nabiyaam pa wudgd zab laagẽ baa dũni gil sã n wudgi, Wẽnnaam kõm la raoodo b menga sẽn tõe n zãb menga. Yaa rẽ n ket tɩ wala qasas sẽn wate tɩ wala annabi Ishaqa tɩ b riga lame t'a zoe n tog n kẽ tɩɩga, tɩ tɩɩga pãrge t'a kẽ tɩɩga pʋga t'a fuuga pa yẽnga, tɩ b rɩk sɩwa n wã tɩɩga n tɩgl n goaka wa tɩ sɩwa wata a zugo t'a yeta na n kelme tɩ Wẽnde tɩ sã n kelem fãam na n yẽesa sã yʋa nabiyaam dãmb sʋka. Yaa yahud dãmb, yaa israeli yaarse wẽmba sẽn yeele, yaa yɛl sẽn yaa israeli yaarse yahud dãmba kɩba yẽgr dalil sẽn ka be zuka ba nabiyaam dãmbã Wẽnnaam yɩlgb lame, Wẽnnaam waoogb lame. Nabiyaamã me yaa sẽn tũus yãk yãkda raoodo, yãkda ned sẽn tar yam, ya ned sẽn yaa wẽn-zoet sẽn yaa yoalsda yãmba ne la pa yãkd ned sẽn yaa wa fʋra bala maa ya mugdgba tɩ b yãka t'a be taoora wa yaa raood n be tʋʋmdẽ wã kɔa nabiyaamã yaa raood tʋʋmde naam. Donc yaa rẽ n kete tɩ nine sãn pa fasem nabiyaamã alayhi salatu wasalam, nabiyaam sẽn foo ne lislaambã n no-tãnga pa sẽn na n zoe ye, yaa sẽn na n wũns lislaamba la menga lebg n sigem wa menga lebg n sigeme a yembre n get tɩ lislaambã sẽn wa n tɩ ket n be zĩig ning tɩ yaa kẽnkẽ fãa nabiyaam togl n de pãneb la a yembre ba gom ned baa yembre wa bala fãa pʋgda yẽ yaa noogã yaa woto la yaa kɩɩlem nabiyaam n na yɛls nebã tɩ b yetɩ baa nabiyaam da loog n bas b gilli Wẽnd pa sokda alkiyomba bal yaa bãmb n foos nabiyaam n bõe pla ning nabiyaam sẽn gãnega wa yel ning n wa wa fãa yaa bãmb maan wa yel ning sẽn wa yaa bãmb n maane, bãmb n deegda résultat wa nabiyaam ba gesrẽ wa pa gesrẽ ye, a gesame yaa lislaamba. B sẽn be toogã pʋga n na yɩl n yiisba. Donc a sẽn lebg n sig mosã n na n defãn neb nins sẽn ket tẽnga, a sega kɩf wẽnga a yembre tɩ boonda Obay ibn Khalaf. Yẽ me n da be Maka, ra wẽnda ne Wẽnde t'a Mohamad yõora bee yẽnda n koɛ t'a sɩnga gom kãnga hal wakat woko. Rẽ n kɩte tɩ b yetɩ maqtalu Obay ibn Khalaf, kɩf wẽnga Obay sẽn yaa Khalaf biiga, yẽ kʋʋba. Qala Ibn Ishaq, sɩgra karen-saamba Ibn Ishaq yeelame: فلما أسند رسول الله صلى الله عليه وسلم في الشعب، Wẽnnaam tẽn-tʋma alayhi salatu wasalam wa n paam raodg n na n dʋʋg ne lislaambã n kẽng tãmsa vɩta yĩngrã, adrakahu Obay ibn Khalaf. B yeelame tɩ kɩf wẽnga Obay n yaa Khalaf biiga, a paama nabiyaamã alayhi salatu wasalam ne tɩ nabiyaam lebg n peeg lislaam sãnda n dʋʋsd b tãnga t'a yã nabiyaamã wa huwa yaqul, la a togl n wat n la a yetẽ yaa: aina Muhammadun? Muhammad bɛ? La najawtu in naja. Mam ba põs dũnd t'a Muhammad sãn põse, mam sãn põse Muhammad n kae, Muhammad me sãn põse maam n kae. Tõnd yiibã pa leb n tõe n na n taab dũni kãnga ye. A sẽn yel woto wã, faqala alqawmu, woto la zãma wã yeel yaa zãma ning nabiyaam n da kãgd na n loos tãnga bãmb lebg n gesa tãng roog ka ye. Bala tõnd ba na n bas rao-kãnga t'a yek nabiyaamã alayhi salatu wasalam ye. Woto la zãma wã yeel yaa: ya rasulallah, yaa fo Wẽnnaam tẽn-tʋʋma, a yatifu alayhi rajulun minna? Fo yardame tɩ rao sẽn yɩ tõnd lislaambã sʋka lebg n yɛka bɩ? Fo na n yarame tɩ tõnd sʋka ne lebg n yɛka bɩ? Faqala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, woto la Wẽnnaam tẽn-tʋʋm yɛɛlb yaa: da'u, bas ya Obay t'a wa, bas ya t'a wa tɩ rũndã a ye pʋlengã na n pidame. Falamma dana minhu, tɩ b yetɩ wakat ninga a sã wa n sɩd yẽrg n kolg nabiyaamã ne t'a sɩd soglga a menga n sɩd n zomba a wed-moaaga n dat n kõ nabiyaamã. Tanawala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alharba, Wẽnnaam tẽn-tʋʋma alayhi salatu wasalam a kell n wẽnd n deega kãn-koɛɛga, pa ree kãn-woke, kãn-koɛɛga. Dɩ kãn-koɛɛga me yaa noorã ye bal la a tara ne gatga min Alharith ibn Simma. A reega kãn-koɛɛga sahaba Harith ibn Simma nengẽ. Falamma akhadhaha minhu, a sẽn wa n deeg kãnda yɩ Harith nengẽ wã, intafada. B yeelame tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam, nabiyaam wugumdame intifadatan, tɩ yaa wugumdgu tatayaru anhu, sahabsã fãa sẽeg n baslame. Bal nabiyaamã yaa toore tɩ zabrã yaa toore bala menga sẽn wugum to-to wã, b yeelame tɩ yaa wa bũyẽ sẽn da bũy n yike, bala sũurã yikame wakat kãnga, tatayur alsha'ri an zahri alba'ir, tɩ wa yʋgemd sẽn yɩb n wẽ tẽnga n tik n yiki maa wala bãng sẽn yɩb n ga n tʋm wã n bilme n tik n yike yãasdame n zug so-menga tɩ kõbd nins fãa sẽn da paama n yãgsa sɩbga nens poussière rɩk bãmb n loog. La yetɩ nabiyaam tĩmdme n zug so-menga. A sẽn zugs woto wã wa yɩ kɩfra meng yɛɛsame, bala min tara wala yẽ sẽn yɛkda nabiyaamã ya wa sẽn da yeela a pa woko tɩ woglmã sãama ra sãndo, a pa leb n ya koɛɛg n pa tẽng ye, walakin kana rabaa. Nabiyaam da yaa ned a pa woko, pa koɛɛga, a bee tẽng n sogre t'a pa tar pʋʋre, a pa leb n yaa ned sẽn yaa bãanega, a yagda zemsame. Donc a sẽn maan woto wã, tɩ b yeta nabiyaam wugumdb ya wa yʋgemd sẽn sẽn yɩ b yã sẽn mimã yĩnga t'a kõbda fãa lagm n yɛg n basa pʋʋra ida ntafada, t'a sã yã sẽn na mimã yĩnga. Thumma staqbala, yẽ pʋre nabiyaam yɛka lame Ubay ibn Khalaf. Nabiyaam sẽn yɛka woto wã, yẽ me yaga a bõn-zoamengã zugu n gilmd tɩ nabiyaam gilmd ne yam n yɛta wa absara tarquwata. Nabiyaam yãnda a yɛlb londa, a yã yɛlb londa sẽn deg yẽnga min furjatin, tɩ b yetɩ yaa sẽn yɩ võore bayna sabigati dir'i walbayda, tɩ b yeelame tɩ yaa bõe, yaa zabrã fũugo sẽn yɛlg kuto fũuga ne zuglam kuto sẽn ning tɩ yɛg taaba. Võor n kell n pa kaana võora nabiyaamã sẽn data yãmba ne la wakat kãnga fata'anahu fiha tɩ nabiyaam fẽnta wakat kãnga a sẽn yɛɛsd neda n sa wa yaa t'a birge n birge wa a paama lame n kõsa ka wa yẽ me pa sẽn kõs tɩ kẽ ye a kõsa lame kõs vuk bala ta'natan kõs vuka tada'da'a minha an farasihi tɩ b yeta miimã me n kille n yɛɛ wed-moaagã zug n na n lʋɩ ay tadahraja minha wilgem t'a miimã me n kille an farasihi n yi wed-moaagã zugu miraran noor ka tɛka la sẽn yak n na n lʋɩ wa tɩ b yetɩ falamma rajaa ila quraishi a sẽn lebg n dabd Quraishi wa la sẽn miimd n yakd n na n lʋɩ wa ban nabiyaam kãdga la woto la a basa ban nabiyaam pa rat n zab ne ye bala yãmb taab koabga me ba tɩ n zab ne nabiyaam ye donc a kãdga la ne kãn-koɛɛga la a rɩ kãnda lebsa haarise la a lebg n be loogẽ tɩ neda gõe n kelemd moasã donc a lebg n zomba a wed-moaaga n kelemd n dabd kɩf n dãmba zãma wã tɩ be tɩ falamma rajaa ila quraishin a sẽn wa lebg n kẽng Quraishi rãmb ninga وقد خدشه tɩ hakɩka nabiyaam kãdga lame fi unuqihi a yublo pʋga khadashan kãdgre gayra kabirin pa kãdgr sẽn yaa bedr me ye donc sẽn kãdg kɩdg woto wã yaa wa bãng bala bãng sẽn garg fo woto fo ne gõnga bala sã pãn-pãn kɩrse la mi tɩ yaa yelle yaa kãn-sɛɛre bala yaa sẽn kẽed yĩngã gilli tɩ be tɩ fahtaqana damu zɩɩmã kell n yõka bee yãlse n kell n wuk n fɩɩg n yek kokora n kell n maoog gilli qaala a sẽn ta zĩig pʋgẽ wã a bãngame a wẽneg n yeela Kuresi taoor dãmba qatalani wallahi Muhammadu Wẽnd wẽnda Muhammad kʋʋ maam a pa kɛ maam a pa kõs maam a kãdga maam la sẽn da na n kɛ maam tɩ mam kii sõe wã wallahi Muhammad kʋʋ maam qalu lahu woto la makra me yɛla yaa ذهب والله فؤادك foma Ubay wẽnd wẽnde fo yama yikem ya wa fo rɩka tɩɩmdɩ fo yama menem neda maana fo bõe wallahi in bika ma min ba'si wẽnd wẽnde baa fɩ ka tol n tar fo ye baa fɩ menga la sẽn pa tar fo wa yõ sẽn kãdg kɩdga kãnda noorã bɩ fo yĩnga ne rõnd ka be be yɩl yõ sɩda qala la yel yaa innahu bãng-ɩta Muhammad قد قال لي بمكة قد كان قال لي بمكة أدار يي لما ما هو بمكة من غير كتبين كمان هجرة أي لما ميا أنا أقتلك ما من نقف ما أبيم توري لقوم دا با ممزغوا لم تيدم تقوم دا لوتو لقوم دا مي ينسينوا بل النبي عليه الصلاة والسلام بيرم تن أرى يم تهانكنا سغنا بياما يراغو ya so-welgo ya simetro ya harmã wã nebã fãa sãn pʋʋs nabiyaam yiibe wakat ninga la sẽn pʋʋda la yeele n tara kebara na n tʋgs so mam daa wed-moaaga la daar fãa m daada dobre dobr n be mak n da yaa toogo t'a modbiisã la b maan ne t'a yet mam daada lig tooga n kõ tɩ m wed-moaagã n wãbenda n maanda farmasõ bala m dat n zoama lame n kʋ fo n wog sũuri tɩ dũni ka fo pa yɩ dũni tɩ ka mam Ubay na n kʋ fo ye nabiyaam me tɩ sã rẽ mam me na n kell n nooga fo sũuri mam me na n kʋ fo donc gomda sɩnga sẽn maka yaa gom woko yaa rẽ n keta yeele innahu bãng tɩ nabiyaamã Muhammad alayhi salatu wassalam qad kana qala li bi Makka a ra ra yĩn yeela maam mak hal wakat woko ana aqtuluk maam n na n kʋ fo m toore fa wallahi wẽnd ne wẽnde law basaka alayya laqatalani tɩ yet yãmb ne Muhammad woto a da yɩl solem soaba a sãn kãnas kolkot menga a sãn kãgs n tʋbs maam woto wẽnd ne wẽnde mam kiidem ba neda pa nin-zaale tõnd me n teede bala ka pa nin-zaala wa tɩ la a sẽn yeela tɩ b yetɩ woto bala famata aduwullahi bisarifa Kuresi rãmb Õsd sẽn wa n za n sa tɩ tɩ b lebg n labd Makka zĩig ning n boond Sarifa yaa mak noore b sẽn wa n ta beene a yĩnga b yeelame tɩ kokoya fãa n wikame tɩ yĩngã fãa pãre n yʋʋgd zĩim ka wa sãn wuk t'a yetɩ zoe tɩ ka wa tɩ ka wa tɩ zoe wẽnd la pãr ka wa tɩ zĩmã yi b sẽn wẽ yara tɩ zĩmã ro la ka wa sẽn le wukde tɩ b leka pãra yĩngã fãa gilli. Yĩngã fãa yoogd ne zɩɩbã t'a gõe n wiisda tɩ be t'a sã n kelme makro t'a sãn na wʋmda kɛlengã yãmba woto wã tʋg n ki la wẽnd wẽnd yaa Mohamad n koma n pa neda. Donc tɩ وهم قافلون إلى مكة وهم قافلون به إلى مكة rẽ tɩ bãmb lebgda ne n tara n dabd Makka t'a Wẽnnaam t'a yam t'a kae t'a me pa ta mak m na n kii sore yãmba ne. وفي رواية أبي الأسود وأبو الأسود تغسغ بوغا عن عروة رغن عروة بن الزبير نينه، وكذا في رواية سعيد بن المسيب عن أبي وتبع لك لو توصى سعيد بن المسيب نينه فريغن لسامبا نينه أنه كان يخور تا أبي بن خلف علي من كلمني خوار الثوري وغنا روح كلم توتو أي ندرة ندبت كلم نوا يوانا روح كلم توتو ويقول لا يتنيا والذي نفسي بيدي وين نسب نينغا مم يورهم بينغوا لو كان الذي بي لتبومنين هي يمبني ما مي يزبل ما بأهل ذي المجازي وهندي كان دغل ماك لا ماك فيلا مون رفان جلي لماتوا جميعا وين تفان جلان كيما بلا نبي يامنو لان قدر ماما يبانا. Donc siri poison asir kime ne yel kanga ya wahan yela nabi yam dama wẽnnaam maaname tɩ baa zabre b pa nong n kẽd zabre woto n zabde saba fo zu-bɩɩdãmta tɩ fo menga sẽd na n yeka ne waoog menga wakat kãnga Wẽnnaam basda fo yãmba ne la. Donc yaa rẽ n kɩt nabiyaam dãmba n pa wẽed ned ye nabiyaamã alayhi salatu wasalam vɩɩmã nabiyaam ba tol n wẽ ned ye. Aisha yeelame tɩ ma daraba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ahadan qattu nabiyaam vɩɩmã gilli a pa tol n wẽ ned ye illa an yujahida fi sabilillah rallame tɩ yaa zab laagẽ t'a sãn zab ne na sõng Wẽnnaam sora la sãn na n nebã n zabd woto tɩ fo me zabda tɩ yaa dĩin beem yẽ ka yɩll ye fo sã n welg n data menga tɩ yaa waoog meng n sek fo ay fo me zu-beed saara n kãnga fo me zu-beedo n saara n kãnga naam. Donc yaa rẽ n kete tɩ yõ me yɩ zu-lɛɛga wilgame tɩ b sẽn tõog n kõ yõ tɩ nabiyaam vɩɩta na n looga nabiyaam lʋɩ bokẽ wã b ra tʋ bogdo n kell n med lislaamba. Donc nabiyaam lʋɩ bokẽ bok sẽn yaa bog-bedre tɩ b yetɩ wẽ Talhatu yanhadu binnabiyi sallallahu alayhi wa sallam sahabga Talha a sɩd gãandame n na n wɩka meng n zẽk nabiyaam n yiis bokẽ wã wẽnd pʋsg la a tɩlg be nabiyaamã. وفي أثناء انسحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الجبل تبيت وقت نينغا وين تنتم عليه الصلاة والسلام هو فور نله لامبا ناندو تانغا عرضت له صخرة من الجبل بيلم تي كوغوري بي كوغلاب تسينغرا نبا هندودا ندن فيو كوغوري تي كوغورو سالغ ما ها وات ان يك النبي ياما نان نبي ياما. Donc kʋʋda yɩ sabab mosã n bal nabiyaamã tɩ nabiyaam na n lak n basa lakra zĩigẽ tɩ b yetɩ fa nahada ilayha nabiyaam yikame n tees kũiga kugra liyaluwaha n na n tʋg n gada mosã n tab n du bala kugrã sẽn wata a lebg n kalame tɩ nabiyaam meng lebg n na n gada mosã n du falam yastati nabiyaam pa tõoge a sẽn pa tõoga liannahu bala nabiyaamã كان قد بدنا نبيا من ينغرا فامن ديكا نمدو ينغرا فامن زسغما وظاهر بين الدرعين ألبن يلغا موين زبر فونغو كتو فونغو يبن باقي لون يلبي يزيبي هم باسا وقد أصابه جرح شديد رنجد هكيك بغا سنفور هنسل يكان لبن فاميها فجلس تحته طلحة بن عبيد الله tɩ sahaabga Talha bn Ubaidallah zĩndi yẽ zĩndame n dɩka nuso a zug n kẽes nabiyaam bɔka n na n wɩka meng n yik ne nabiyaamã bala ne tɩ sãn pʋgra tara lame ba sĩame la f n lobg tɩ na komsa t'a kargame kom t'a rĩirã pʋgl t'a a nif reme le pãrg rẽ n kete fa nahada bihi a Talha zĩndame n sẽd wɩka meng n yik ne nabiyaamã hatta stawa qaima. Hal tɩ nabiyaam kell n tẽ tɩ rega n yãsem mosã. Wa qala, la a wẽdg n yeela Talha, awjaba Talha, Jibril bee ka la a yeelame tɩ arzãn lebga wajib ne fo sẽn maanega pa tõe n pa kẽ arzãna ye. Fo sẽn yik nabiyaamã, ya fo arzãn la fo sẽn yike bala. Yãmba ne ning zũnõ pa wata yi wa, zũnõ yaa woto bala. Sahaba yembre me kẽnda woto tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam zo yʋgemda la ya va yaas woko t'a mi tɩ nabiyaam yaam la a sẽn zo yʋgemda, nabiyaam da suusdmã n tõe n suus woto n yak n na n loe. Donc sahaba sẽn da suusdm wã, a basa kẽna fas la a rɩka yʋgemda yɛg nabiyaam yʋgemda n kẽn. Nabiyaam sẽn suus n na n wa tẽng la sẽn wudud n koaka noorã tãabo. Nabiyaam wẽneg n yeela fo gũ Wẽnnaam nabiyaam wẽna gʋf n yɩ bugum tɩ tãmpa wẽ tɩ bugum lebga haram ne a sẽn tõg n kok nabiyaam noorã tãaba. Sã yĩna yet basa yata lʋɩ, basa yet yaa ka tõe yaa yãsem vʋʋs la asa ya sũurã n tar bãaga la bãmba rãmba ra pʋga ne pʋ-peelem. Rẽ n kɩt tɩ Wẽnd me rɩk pʋ-peelmã n kõba pʋ-peelem yaa arzãna Wẽnna kẽesd fãa gill be. Rẽ n kɩt wa qala, nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele awjaba Talha, arzãn lebga wajib ne Talha. Talha wa arzãna bala zĩ sɩd me lagmã zãma pii ninga nabiyaam sẽn noog sũur ne arzãn dũni kãngã la yaa tʋm la sẽn tʋma wa. Arzãna pa tõe n wa zĩig bala n pʋɩ taab t'a maro ne bõmb bala tɩ yaa tõnd yaa arzãn kõam ye tar maro pa tõe n kẽ ne arzãn woto wa. Yaa sũurã meng loɛɛga n maneg tɩ fo mengã rat tɩ ka yɩ tɩ t'a maro yɩ sababu m yetɩ bõe ned fãa gũu meng n yɩ bugmã baa tɩ yaa t'a maro wɛdga yaa sũurã n tar laafɩ wa. Fo tʋʋmã yirg n lagm n taar la yaool n gom t'a maro bʋgra ka fo meng sã zĩig tɩ loɛɛ ka manegmã fo sũurã meng ka tar laafɩ ne sẽma biisa yaa baa fo rɩk t'a maro yʋlgo ket n yaa goam bala dal la yɩlg sũyã tɩ ned fãa sũurã meng n yodg ne ma biiga sũyã sãn ka laafɩ. Nabiyaam yeelame la tadkhulu jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu. D pa tõe n kẽ arzãna hal tɩ yɩ mumin dãmba lɩɩg mong me ka be alla m tɩ nong taaba la yãmb tõe n kẽname tɩ sũyã tar bãas tɩ yãmb nong taab la dal sũyã yɩlg wa sũyã n yɩlgde yel-sor n da yãmb n ge Osd zabra sẽn tar goama mi tɩ défaite la b yeelame tɩ lislaam baa yɩ pa tol n zãnga to wa zabra pʋga ned pa zãnga to zabra pʋgã ned baa yɩ pa tol n zãnga to ye. B bãnga n ba tɩ yaa Wẽnd n pʋlem tɩ na yɩ woto yella sẽn loogame loogem yãmb dãmba yaa sahaba sẽn zĩ ne na n togs yella wẽneg n na n zãng neb nins n yɩ sabab ne yella ye yaa Wẽnd n kordg b rɩka n bala n dogd woto la vʋʋsda la sã n tõndo yaa gom n tãag tɩ gom ne kam la yagense tɩ Wẽnd maaga zagd ne zagla bala n kɩt tõnd paam woto wa. Donc yaa rẽ n kɩte yaa zãma tɩ Wẽnnaam yɩlg b sũyã bãasrã ka be ye yaa rẽ n kɩt tɩ sõngrã ket n pʋgd wakat fãa. Akhiru hujumin qama bihi lmushrikun tɩ b yetɩ yaoolem tĩngri yaoolem teegre tɩ f nambã sẽn na n teeg lislaamba bal lislaambã la sãn nabiyaam sẽn doosd b tãnga. Donc yaoolem teegrã mosã bĩm tɩ lislaambã nabiyaam tõog n loogba gilli n be ne bãmba sãn ka bãmb wã ne rãn faoore tɩ bãmb me sẽn na n paam ba paam mosã n kʋ tɩ b yetɩ walamma tamakkana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wakat ning Wẽnnaam tõe n tʋʋmã sẽn sɩd wa n tõoga Wẽnd pʋʋsg la a telgr bɩ a yĩnga min maqarri qiyadatihi n yi zĩig ninge sẽn da tab n dirsd zabrã a wa n tõog n buus beene fi sha'ab tãngã zugmã sãn tɩ yãls be wa lebga tãngã zugu la nabiyaam pa be na n dirs zabrã mosã. Qama almushrikun kɩf n dãmbã tɩk n yikame bi akhiri hujumin ne b yaoolem bõe teegre hawalu bihi naila min almuslimin tɩ b kell n modga ne yaoolem tee kãnga n na n paam lislaambã yaoolem paoongo n yiis b sũuri bɩmaana b yeelame tɩ fãa na naag taab n dʋ tãngã vugre poorẽ la taoor la goaba fãa na n dʋʋme tɩ kell n tɩ baas b yĩngra mi tɩ ka na n dʋ dɛ ned sẽn mama fãa la looda mama fãa la looda tɩ b yetɩ wakat kãnga qala Ibn Ishaq sɩɩra karen-saam Ibn Ishaq yeelame bayna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wakata yembre Wẽnd tɩ tʋma alayhi salatu wasalam sẽn wa yi fi shi'abi n be tãmsa tãngã zut vɩɩda wa soya id alat aliyatun min Quraishin aljabala b yeelame tɩ zãma rʋʋdga zãma sẽn mi tãmsã rʋʋbɔ n wa zems taab n yetɩ mam na n dʋʋme tɩ sẽn kɛdbã teel taab n wa. Tɩ bãmb deng n tɩ yõgd n zabrã yĩngre, tɩ b sãn ba tõog n sigi bɩ tẽng rãmbã baasda bõsa. Donc zãma kãngã sẽn na n dʋ ya Kurɛsi zãma wã, yaquduhum Abu Sufyan wa Khalid ibn al-Walid. Tɩ zãma ning sẽn na n dʋ wame yaa Abu Sufyan, ya kɩf n nambã taoor soaba, la Khalid ibn Walid ya wedmã zãmadmã taoor soaba. Bãmb n na n tall zãma sẽn yaa tãn-rʋʋdbã mitba n dʋʋ tãnga b sẽn wa n sɩng rʋʋba. Nabiyaam bãngame tɩ ya yelle, bala yãmb sãn pa tõog tẽng tɩ ya yĩngri, a yĩngr zabr pa na n le islaam be. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أنا جد وين تنتو ميلي وين بوسولات الربيع: اللهم نصبا وين إنه لا ينبغي لهم، فوين من ميم، فوين من ميم تبا صم نكي فندamba أن يعلونا، تبوتان أم بام توني أمي أنا بياما لبامبا فوين ميلا بامبا نما نوانا بياما يروتوا أي ميد بانandui wana wẽnnaam yaa wʋmd wa zab laag me doa reedem n yeel woto wa. فقاتل عمر بن الخطاب، sidna Umar yetɩ bõ nabiyaamã yãmb wẽn bas woto baab tɩ goaba tɩ na n zemsame. Tõnd me sẽn ta ka wa yaa mim tɩ b sãn wa fãa na n zemsem tɩ b yetɩ b sẽn na n dʋʋme. B sẽn dʋ wa, sidna Umar yɛka b lame wa rahtun maa la zãma saar bilf n pa tɩ ne piig n paas Umare min almuhajirin. Bãmb tɩ le yɛka Khalid ne Abu Sufyana na n teegba hatta ahbatuhum min aljabal. B sẽn kell n yɛk vugr woto wa m gada marka be bãmb meng wa gesame tɩ pa le tõe n kẽ n sig ye. Ned fãa mam sã la meng n kell yik n babs tẽngã. Donc n kɩ bɩ kiime n kell bɛ yɛgame karg sã n pa rãmbe a kaoodame. Donc masã rao ka le bee n na n dʋ yĩngre lebga soos n dʋ yembre yembre bãmb dame la b sẽn na n sags ne peemsã. وفي مغازي الأموي وإمام الأموي غفنين بوتي مغازي وبوغا أن المشركين تبان كيف دمزما صعدوا على الجبل وسدروا تانغا مدغمين ناندو تانغا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لسعد، نبي أمير سعد بن أبي وقاص: اجنبهم، زاغ من بحتانغا بات بون لبنك تانغا مني زاغ بجل. سعد يقول: لا يتيا، ارددهم، لبه بات نبا يكرهنا لبن تانغي. فقال وتلا سعد: كيف أجنبهم وحدي؟ ممنا ما وانا زاغ فاجل ما من يمر زانتا نيتو. فقال ذلك ثلاثة أهي الوت نورة تابا. فأخذ سعد سهما ويلم تصاحب سعد أدمي توبو كيلا نيدم صاحب هندين بيم وينام دين بوا نونغا هنتون فاتara baraka weta tuba lo kuma yak pimde min kinanatihi yilo kapoka farama biha rajulan ned ning han paka suranda tan duwa bala yen tan rubala to weta akelem bam halamen nan toa a tonra wa yimre faqatala pimde kelen suda yen yi poron yen kele yakan lene. Donc yẽ sẽn lʋɩ n goni zɩɩmã n tẽbr n loog laasra a ne pa le t'a daood n tẽn de tɩ b yã sẽn getẽ t'a yetɩ qaala a Saad yeel yaa: thumma akhadtu sahmi a'rifu. Yẽ poore m leb n zõon m leb n dɩka n peemda n meelame peem ning mam tall n tõ wã faramaytu bihi akhara yaool yaa peem yɛnga. Donc b sẽn tõa wã b lenda pa lʋɩ tẽngã ye a lʋɩ yĩngra ba sẽn da rʋ tɩ b tõa t'a vik n lʋta t'a yãka pɩɩnda la leb ka n yaa sẽn gʋd sẽn na n doɛ soaba. Donc sãn dʋ wa tɩ yaa sii mam mim tɩ yaa sii wa ka nana ye yaa bũmb maana bãmb wat ne kũum sẽn bilf n wa tẽngã a mak tɩ tʋʋmd me yĩngra yãmba ne la yetɩ faramaytu bihi akhara m le yãka pɩɩmda yɛsa n leb n tõ neda to yɛsa faqataltuhu yẽ leb n koɛɛlame bala yẽ fɔr sẽn do yiibo tɩ yẽ vʋʋg yẽ lamge n le yãka pɩɩmda n le zãad n gũud sẽn na n wa. Thumma akhadtuhu a'rifu yẽ bʋr m leb n yãka n pɩɩmda n le meelame tɩ yaa yẽ faramaytu bihi akhara n leb n dɩk yẽ tʋ tãab n soaba yaoolem faqataltu m le koo yẽ soaba b sẽn yeel woto wa fahabatu min makanihim n dɩkɛdb n duudbã fãa lebgem tɩ a bala sẽn dʋ wa baa yɩ tãabã fãa ba yɩ ba sigi tõnd sẽn ne wã tɩ d bao mak sore d na n leba mak mosã tɩ wakat daan dɩ tõnd zoe. Faqult tɩ mam yeel yaa hada sahmun mubarak. A yõ yaa pɩɩm sẽn yaa barak pɩɩm koe a roka yãmbe. Fajaaltuhu fi kinanati, tɩ maama saade mam dɩka pɩɩm kãnga n ning m lokẽ wã, n ning bãnde wilg tõnd sã wa be yell sẽn yaa kɛgenga, pɩɩm kãnga tõe n manega yelle. Ba nabiyaam yeta buĩnga sõma ada pɩɩm sẽn ka tõe n paam ye. Yãmb bãne tɩ yetɩ fa kana inda Saad, pɩɩmda ra yɩɩme n be sahaba Saad ninga hatta mata, hatta Saad wa tɩ maan kaalem tɩ pɩɩmda beene. Thumma kana inda banihi, yẽ poore a kamba rɩka pɩɩmda faada tɩ pɛɛmã ra yɩɩme n bee kamba nengẽ, tɩ b ra wilg tɩ la sẽn tall n dok lislaambã yãnda Osd daara tɩ b yisd pɩɩmdã n wilgd nebã, yaa barak pɩɩmd koe. N bane fo sãn kẽng zĩig sãnda neb n yagd pɩɩmda ketame tɩ b yɩ nina yiisa yaabo lok kʋdr bala neb tara n sõod n baood baraka pɩɩm daool n bala kete. Wẽnd maan n tẽ rẽnem dãmbã yɛla sẽn looga n bala wakat kãnga kɩf dãmbã konga pãnga b miime tɩ lislaam nins sẽn ket n vɩba bãmb ne pa le tõe n paam taabe. Bõe n ket mosã b na n lebg n tɩ yiis b sũurã ne kũ-rãmba, lislaambã kũ-rãmba sẽn be tẽnga, b na n lebg n tɩ yiis b sũurã ne kũ-rãmba. Rẽn gɩd be tɩ tashwihu ashuhada, b sẽn na n tog n sãam la bĩnse lislaambã ges zabdbã sẽn be b zab laagẽ wã n ki n wẽ wã. Wa kana hada akhira hujumin, tɩ b yetɩ yõome la yaoolem teegre qama bihi lmushrikuna, kɩf-dãmbã sẽn yik n sɩd na n teeg ne ضد النبي صلى الله عليه وسلم, tɩ yaa kõnt ne nabiyaamã wẽnd pʋsg la a telgl bɩ a yĩnga. Walamma lam yakunu yarifun, la b sẽn dag n ka yɩɩm mi min masirihi shay'a, n yi nabiyaamã alayhi salatu wasalam yella baasgo bala b ra ka tar hakɩk yella sẽn yaa soab ye, bal kanu ala shibhi lyaqini min qatli, b ra yɩɩme n tar tẽeb sẽn wʋnd wala tẽeb la bãng n wãag tẽeb la b ra tẽeg tɩ bãmb sẽn wat rũnd wã b na n kʋʋ nabiyaamã Osde. Raja'u ila maqarrihim, mik tɩ yel-kãng pa tõoga masã, b lebg n kẽnga b sikẽ wã, kɩf-dãmbã sikẽ wã, wa akhadhu, n tʋg n dɩk yaa yatahayya'una lirruju'i ila Makka, n sog n ne na n lebge n kẽng mak masã wakat kãnga. Washtagala man ishtagala minhu, tɩ sãnda sẽd kẽ sẽn meng soagl pʋga n yɩ kɩf-dãmb ning sẽn sẽn maan n meng soagla wã. Wakada boto bala ishtagalat nisa'uhum, kɩf-dãmbã pagb maana soagla biqatla almuslimin, ne lislaambã kũ-rãmba, yumathiluna, b kell n bee biine n bẽesd lislaambã kũ-rãmba la b kʋrsdba, yumathiluna bihim, tɩ b yaa sẽn beesdba, wa yuqati'una al-adana aw al-adhan, n kʋrsd lislaamba ne piso pʋga, b yãka kũ-rãmb woto n kell n kʋrsd b tʋba, kʋrsda b tʋba n kell n suiine n zãad woto tɩ b yetɩ wẽ wal unuf, b sã n ta nine b kʋrgda nine yõora woto kell n pɛsga, kell n dɩk mooda n send n tɩ nugd taaba tɩ yaa wa sɛsɛngã fãa yaa halka lislaambã sũ-toog yĩnga. Tɩ b yetɩ wal furuja, lislaambã pãrsda b kurse n yãgs b taoya n kell n pãrg n yãk fãa gilli ges yaa ges wẽnemã sẽn yaa n da zĩig ninga wã yaa rẽ n kɩ tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam nabiyaam sẽn wa n sigi tɩ b na n solg kõ-rãmbã, nabiyaam sũurã yik wʋsgo tɩ yetɩ m wẽnd ne wẽnde, m wẽnd ne Wẽnnaam pãnga, m sã n yek kɩf-dãmbã raare lislaam yɛng fãa bãmb sẽn maane, m na n kõ kɩf-dãmb 60 maan boto lebs nabiyaam sẽn wẽena la Wẽnnaam yetɩ aye wasbir wa in aqabtum faaqibu bimisli ma uqibtum bihi. Wẽnnaam sika a yɛla zĩig pʋgẽ bala neb sã n maan yãmb zugu, maan yãmb pãng n beeg yãmba, sɩbg yãmba, yãmb me sã n wa paamba sɩbg b n lebse wa b n sɩg yãmba alkadre ne 60, fo maanda 60 pa tõe n gãng baa yembre. Yãmba ne la tɩ Wẽnd yeel yaa wala in sabartum, yãmba ne la sã n maan sugr n pa rɩk menga wõdg nin-yaalsa la huwa khairun lissabirin, yẽ n yɩɩd ne sug-maaneba. Nabiyaambã sõma n dɩka menga neb sẽn pa mi Wẽnde. Wẽnd baa yetɩ wasbir, paas sugri nabiyaamã, wama sabruka illa billah, yet fo maan sugra yaa sugra yaooda be ãnd nengẽ tɩ pa Wẽnd n na n yao fo ra yɩ sugr soab wa kell n tɩ b sugri baa fo sãn paam bɩʋʋgo. Ra bees b kũ rãmba ye tɩ Wẽnnaam waooga fo yaa nabiyaamã, nabiyaam me tɩ m sãn paam bee menga pʋd n na n yaafg lame n pa na n kʋb ye. Wẽnnaam yetɩ yaa woto m da mang la ne zo-kãnga la sã tõnd dũnda ka mi bas tɩ loog wa gomda ayada tɩ ne ayara fãa m na n yõog la bugum dĩida bɩ ya yõog la yella kɔa wẽna ket rɩ sugr dãmba yãmba ne. Donc ges yãmb na n kʋ lislaambã tɩ yẽ ka sek ye, tɩ yãmb le bɩɩsba tɩ yẽ pa sek ye, n le yãg n kʋrs b tʋba, n le kẽ beed n kʋrs wẽa, n le yãgs b toaya, n le yãgs b toaya. Gẽ wẽnemã sẽn yaa baa ninsaal sãn kɩya, Wẽnnaam wag a yãnda pa yãt wa la ya kɩfenda beem la woto ka wa illa bãmb ya kɩfendame b ra tara burkĩnd wa la yaa bõe n tʋma yaa pagba n tʋm tʋʋm kãnga ne rob sãnda tɩ b yetɩ wa yubakiruna albutuna b sẽn wa n ya wa kũ-rãmb sãnda sẽn pa tõe n paam b kong n tʋlg n pusd b pʋsa mosã pãrã pʋgã n waa yãada n noog la b loog b sũyẽ b sãn tẽ bal la b sũyẽ yikdame tɩ b yetɩ wa bakarat hindun a Hindu b yeelame t'a kell n yaa sẽn pãrga toore bintu Utba n yaa Utba bi Abu Sufyan paga wa Muawiya ma wa radiallahu an. A Hindu b yeelame t'a yaa sẽn pãrgame kabida Hamza nabiyam ba bile Hamza pʋʋra yẽ yaa sẽn pãrga a pʋʋra n yãka sõora ya beem kɔa fala katha tɩ b yeta rɩka sõora n na n dũm n wele sũurã meng sẽn zabd ne Hamza bala Hamza n koɛ baaba, n koɛ kẽema, n koɛ bõe, n koɛ yao. Donc ye sũuri yãmba ne. Donc b sẽn koɛ baa bile la b koɛ baaba wa a wa n na n doka sũurã t'a zeme ne Wahshi la sɩ tõog n tʋm tʋʋmda la tɩlg n tɩ pãrgmã sãn yãk sõora tɩ b yetɩ fa la katha a yãka lame sãn na n wãb ne kãada n vele falam tastati an tusigaha a wãba me n mak velba n pa tõog ye la b yetɩ bõe falafadatha t'a wʋka n lobe. Yãmb ne t'a hadis balem sẽn wat zĩ-kãnga nabiyaam yeelame t'a a Hĩnd sãn da tõog n wãba tɩ bugum ya haram ne la Wẽnd sẽn maanda pa zu-noog ne la n pa tõog n wãba Hamza sõora a ne yeelame tɩ ãdem bii ned wãbr ye zu-noogo yo hadis n be tɩ yaa wãdg n dogla koa tɩ yaa dĩinã bɛɛf n tɩ yɩ wala Shia wa. Shia wa bãmba sakta a Hindu rãmb sõm n tuubame ye tɩ b lebsa a sasda n pa sõm n yɩ moẽm meng ye. Yãmba ne tɩ b sã yeta pʋʋsem fãa bɩ b lebsa a pʋʋsgo bãmba pa tõe n kẽ arzãn baa la yi yaool yaa Wẽnnaam yelle. Yãmb ne Wẽnnaam yɛla sãn ka yãmb basa woto bala ãdem-biig ka tõe n kẽ Wẽnnaam yɛla pʋgẽ bãng ye. Nina zĩndi kɩf n wa n nams lislaamba n nams n nams n namse tɩ Wẽnd maana segl sõng t'a lebg lislaamã tɩ t'a reng fo arzãn meng ne fo sẽn seng n be tʋʋmd wã. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha bala ya Wẽnnaam yidlem, ya Wẽnnaam yidlem. Donc yaa rẽ n ket tɩ tõn gom nin-bãmba wã fʋsg fãa tu Hindu meng tuubem tɩ mak pakre Hindu tuubmã tɩ b tuugo mak Kuresi pagba gill naaga taaba n tʋm n wa nabiyaam ninga mak pak tɩ zaama n na n ba yɩm nabiyaam na lesraoongo tɩ b wata n na n ba yɩm nabiyaamã n yeele tõnd dat n baeema foo ne yɛla bõe la f ra tɩ tõnd baeeme nabiyaam yetɩ bõe baeemgã rẽedem y na n dɩka sard ne Wẽnde tɩ yãmb na n kiime n ka maan lagm n taare tɩ yetɩ yẽ wã d mi yẽ rʋbsa la fo sẽn wa zaamẽ wã bõe n kete a bala noorã mi goama tɩ yetɩ yiib n soaba yãmb vɩɩmã gilli yãmb pa na n tol n zuye tɩ yetɩ burkĩn pak pa zuud ye la ra zãag zĩ ye mam sɩda Abu Sufyan ne nin-vẽen neda yãk m togs fo a pa kõt maam zĩida lig tɩ sekr maam ye rẽ wã ba sãn ka yirem tɩ n yʋdg n yãkame n segl n dɩdem kamba nabiyaam yetɩ yãkdame n segle yẽ yaa manegre yẽ ka vaag n bĩng ye yetɩ bõe sãagdame bɛɛngã n paasa tãab ya bõe nabiyaam yetɩ bõe y pa na n tol n yo tɩ sɩg Wẽnde la sʋk nabiyaam tɩ burkĩn pak yoorame la to tɩ fo dĩinã pa wa tõnd burkĩn pak yoorame la yãk gom kãngã tõnd vɩɩmã pʋga burkĩn pak pa yʋʋd ye tõnd sẽn mi yoob yaa yem pak n yoode la yetɩ yel-ka y pa na n tɩ n wa ne wãdg n doglga y noowã la y nuso tẽngre tɩ b yetɩ bõe y pa na n tʋg n dod y taab ne yʋʋdem pʋg taar yĩnga wã fãa yaa sẽn dogla y pa na n kɩɩs nabiyaabã sẽn segl yãmb yel ninga yẽla Wẽnd gom suratul Mumtahana baasẽ wã ya ayuha nabiyu ida jaaka almuminatu yubayi'naka ala an la yushrikna billah ya Hindu wanka Kureshi pagba n wa n na n baeema ya lislaam poak wa a vɩɩd ne ya lislaamã karem Qur'an n tɩ kũm n diki bala bãng tɩ bãmb tʋbame tɩ nare bãmb wa lislaoongã yaoolem. Tɩ b sã n zẽk b nug n yãles laam rẽemsa, yaa yãnd b lut b nemsa ne bãmb sẽn da tʋma wa. Fo sã wa zĩ rũndã ka n yeta pa kẽnd arzãn yaa fo rat b ra kẽ wa wẽnd n kẽ hala b la y paka foomã sã wa. Donc b tʋʋmã b tʋmame ned ka beem pa tar bi-beelem ye kos Wẽnnaam t'a yaafa bala. Ned fãa sẽn zĩ wã a mi sẽn tʋm yãadra sã deba sakdẽ yãmba ne la Wẽnd sã daan n yõg nebã b tʋma ned baa yend n kell la kos Wẽnnaam ne baas neere baas neerã la wotode bãmba yɩɩb ne zarba les laoong la les laamba la Wẽnnaam maneb la seg sõng tɩ baas ne les laoongo yɛla me yaa baasga la Wẽnnaam geta innama al a'malu bi khawatimiha tʋʋma yaa baasga la geta Wẽnd maneb la segr sõnga mak pakre b lebga les laamba tɩ ned sẽn tʋʋb me Wẽnd dɩka sarata sẽn tʋm tɩ loog fãa Wẽnnaam lubame la a lebga zunuba t'a lebg yel-sõmd n le kõ a yaa ge yõ yaa فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Wẽnd n tɩdg zunuba t'a lebg yel-sõma Wẽnd yaa yaafa naab n yaa yoalsda tɩ sẽn wa kẽ be wa sãnda loɛɛga n zabdẽ t'a Muawiya ka mor ye Abu Sufyan ka mor ye la zẽng a Hindu pʋd n ka mor ye tɩ kiina kɩfendo tɩ kiime n wesd wa baaga wa fãa yaa rõadg sẽn be sɩɩrã wa pʋga tɩ fo sã n tʋg n lɛ wa gaf bãmba pʋga ba fo kiidame tɩ fo sũyã tar biim ne nabiyaamã sahabsẽ. Donc ya rẽn kɩ tɩ ya gũusg n be be ya wa Ibn Taymiyah yɛla nabiyaamã alayhi salatu wasalam sɩɩrã wã yel vɩɩda la rõdg yɛl kẽ pʋgẽ wʋsgo a rata goobo sã n va fo go n bãng ahli sunna wal jamaa bãmb sẽn go sɩɩrã wa sahabsã la tabiun dãmba fo na wa tʋg n lɩ zĩig ninga n ga loɛɛ ning n seg Wẽnde mi tɩ fo loɛɛga a ka maneg ye rẽn kɩ tɩ b yeele watakhadat a Hindu kell n yõkame min al adhan bɩ pagba kell n yãkame n yɩ lislaamba tʋba b sẽn yãgsa wal unuf la b sẽn kʋrs b yõeã khadaman b rɩka lame n maan kalem bãnse n kell n tʋme n ning b karsa n kẽnd tɩ d fãa y sũuri yãmba ne la ay khalaqila b kell n soaga lame n sẽb ne tãanda n kell n ning b karsa fãa la b nusõ tɩ ya wa kalem bãnse ya lislaam ãn ka lislaam yõore ya lislaam tʋbre lislaamba tʋba wa qala'id tɩ sãn da wʋk bõe tʋba n kell n maan sɛn dãmb n bob n gili tɩ zɩɩmã bolba n dat n yɩ tɩ sũur ne lislaamba. Donc wakat kãnga ya wa sẽn yeelg la ya sũyẽ n yiki la bãng tɩ wakat kãngã Wẽnnaam na n kõ lislaamba wala yiib zĩiga tɩ b yetɩ b sẽn wa n sig wʋkdbã me kũ rãmbã n lamgda la bas lislaambã na yɩ tɩ baam n beesem kũ rãmba mi tɩ lislaamã yɛ moda a buud yɛɛna wã yẽ pa tũ nabiyaamã n doe yẽ maaga yĩng n na n kũ rãmbã n goɛ bala yẽ wẽneba tɩ yẽ sãn ka yõora paaka mi t'a sẽn webe wa a na n tʋma kɩf n dãmbã ko-tʋʋlga fo sãn yẽ rag n kolga yẽ na n dɩ kũmã paamda tẽngr n sorend fo n dɩ fo n na n kũ rãmbã ket n le gõe yaa yaa ned sẽn yaa yel koe a buud yɛɛna tɩ rog yaa musiiba nabiyaam da bɩ yĩngre n gɛta la be tẽngã bala n sogd bãmba yembre yembre kɩf nambã wã bãng tɩ ned n be ka wã pa ki bala bãmb tẽed ne ned sẽn n wa pa neeta ned sẽn da gomda n wa kĩng wẽnd zɩɩm ned n be ka n pa ki tɩ b gẽes ned t'a na n yɛka mi tɩ yẽ me sẽn yɛka wa yẽ paam n yel bala yẽ me looga laasre yãmba ne rẽn kɩ tɩ b yeele mada isticdad wa abtal almuslimin lilqital hatta nihayat almaaraka lislaamba sedaasa lislaambã raopa meng b solga sẽn sɩd tar pãnga n wilg tɩ bãmb na n zabame baa défaite sãn paam bãmb b na n zab n tʋg n tãaga zabrã final la ka bãmb na n barsa n kɩs b meng tɩ b yõg n maan yemsa pa yẽ soaba ye wa fi hadihi الساعة الأخيرة tɩ b yetɩ wakat kãngã sẽn yaa zabrã yaoolem wakata waqaat waqaatani yɛla yiib n lʋɩ zabrã pʋga tadullani t'a yiibã yaa sẽn togende على مدى استعداد أبطال المسلمين للقتال لهلا مذهب ميتبا وبهن سي سغل ميغان سي نانكل دوم ني زبرا تي تاغا فين الله ومدى استماتتهم في سبيل الله لا بهن كل ساكن نان كوس ويا ان يانسي وينام سورة بوغا واي ينين فا عندما قال كعب بن مالك كعب بن مالك لما وين يرد بينغا كنت في من خرج من المسلمين mam yɩɩme n yɩ zãma ning sẽn yi lislaambã pʋgẽ wã bilgem tɩ yẽme fõo yiime sãn da ra sigame n be tãmsã kɛɛngã sore n baood sabab sõng n zoe n kẽ bãmba fo me tɩ maneg b la lebg n wa paab na n bas tɩ f loog yella woto dɛ falamma ra'aytu Kaab yeelame tɩ mam sẽn wa n yãnde. Tamthil almushrikina, kifin-dãmbã sẽn wa n beesdẽ bi qatl almuslimin, lislaambã kũ rãmba yẽ tɩ yẽ taba tãnga n gɛtba. Qumtu, mam tik n yãlsame, fatajawaztu, tɩ mam gãnge, yẽ gãngame n loog. Faida rajulun min almuslimin aw faida rajulun min almushrikin, mikame tɩ ra wa yembr sẽn yɩ kɩfin-dãmbã zãma wã pʋga, jamaa lama, yẽ me gilgdame tɩ lislaambã sẽn kiba sẽn da yeelg b zabra fũto wa, yẽ yãgsda zabra fũto, kuto fũto ba ligda yaa tʋʋg. Donc yẽ me yagsda bãmb n tige ne yetɩ yẽ me n paam n na n dɩ koos maka n manega yelle. Donc a sẽn gilgd n tigsd zabra fũta, yajuzu lmuslimin, a gãngda lislaambã kõ rãmba yembr n loogde. Wa huwa yaqulu, a yãgsdame la a wẽdg n gom ne yetẽ yaa: istawsiqu, tigmi taaba. Kɩf-dãmbã la yeta modg n tigmi taaba tɩ na n dʋ n baasb lame, kama stawsakat juzr lganam, tɩ ya wa rũmsi yam sẽn yiki tɩ b zoe n dɩt kãna taab n tigim taab tɩ-to wã. Yãmb kɩf-dãmba tigmi taab woto tɩ na n yẽesb lame n baas la a yãgsd fũta. Wa ida rajulun min almuslimina yantadiru, mikame tɩ lislaamã yembe safa noorẽ wã, yẽ gõeesi gũuda t'a wa Abu Dujana bala na n yãgsame wata n na n yã kẽe rẽnda mi tɩ yẽ pa ki ye, yẽ na n manega yel fõ na n dʋʋga la ka jamba ne la tɩ b yetɩ wa alayhi lamatu. Rẽ tɩ Abu Dujana yẽ ra yelga zabra fũuga. Famadaitu, a yetɩ yẽ gãnga lame n loog, yẽ lebg n maan poorẽ n gesa n pa ki ye, yẽ yaa yam soaba a na n doka lislaam yãnd dũnda tɩ yetɩ hatta kuntu min wara'i, hati mam da yɛ n bee poorẽ wã. Summa qumtu uqaddiru almuslima walkafira bibasari, tɩ yetɩ yẽ loogame n tʋg n tab tãnga n yaa sẽn get lislaamã sẽn gõe wã la kifra sẽn wata wa, yẽ gete yõ eske yõ meng sã n yike a na n tõoga yõ Abu Dujana ra yaa ned sẽn da yaa pa ned sẽn tõlg n yaa woto kɔa la sũur soaba, tɩ yẽ yetẽ yaa tɩ rat n modgame la yaa tʋʋgo tõnd sẽn be eta ninga wa fo sãn da bas bala n sõ la yẽ kell n tɩ labame n dat n ges b yiiba bʋg n na n tõoga to. Fa ida alkafiru afdaluhuma uddatan wa hay'a, yẽ mikame tɩ b yiibã gilli lislaamã la kifra yɩɩd ne tɩɩdo, yẽ yɩɩd ne wala poodi sõsõngo zabra pʋga fo sẽn gõe na n yik yaa tɩ yõ zoe n be yĩngri geba ne la tɩ b yetɩ falam azal maama Kaab ka bake antadiruhuma n kold b yiiba hatta altaqaya, hat b yiiba wa yek taaba. Fadaraba almuslimu alkafira darbatan, tɩ b yetɩ lislaamã a kell n paa tẽnga n na n kɛ kifra kɛɛbo, tɩ kɛɛba kɛ vuk bal la sẽn kɛɛ wa, fa balagat warika, kɛɛba tãaga kɛgebra yãmba ne la wa tafarraqa firqatain, n kell n pasga yiibu paa tẽng n pasga yiibu. Summa kashafa almuslima an wajhi, wakar kãnga la lislaambã sẽn tik n yik bala yẽ ra ka mis yã ne dĩng wa n laka nengã n wilg yẽnda. Wa qala, n yeele: kayfa tara ya Kaab? Kaabam fo sẽn yeta tʋʋmda yɩ sõma bɩ? La yel yaa: ana Abu Dujana, mam ya sahab Abu Dujana. Ya yãmb la da paama kibare sɩda yãmb tʋʋmde. Donc yẽ wã me ket n yaa wilg tɩ lislaamba b ra pa sak nana ye, bal lislaam pa sakr yãnd ye. Lislaam a yõor yɩ arzãna, bala yẽ Wẽnnaam diin a vɩɩmde vɩɩmda ne waool la zug sẽn zẽke la wʋsg fãa rũndã yaa lib tɩ froosdba yãmba ne saka tɩ yaa dĩinã yaa yãmb ne dĩinã woto wa tɩ vɩlem tɩ yaa sugri yaa hikma fo ne wẽ rabeemda n yɩɩde yãmba ne la yaa yẽ moasã n kom tõnd dĩinã kɔa d sẽn gomd wãmba raooda yõ sã n wa rũndã fãa yaa ne ned n na n yãlsa zug kɔa sãmba Wẽnd sẽn maand b rãmb segl sõnga. Wẽnnaam maandr fãa gil segl sõngo n na n wa tog n dabda. Jaat niswatun min almuminin, yel solgemda pagb n wa n yɩ mumin dãmbã pagb pʋsẽ ila sahat alqital, bãmb meng yẽrgame n wa zab laagẽ wã b toore bada nihayat almaraka, zabra saa poor la pʋg bãmba waya. Qala Anas, Anas bn Malik yeelame: laqad ra'aytu Aishata binta Abi Bakr wa Umma Sulaym. Zabra sẽn sa tɩ b beesd kɩf n lislaambã kũ rãmba, yẽ yaa lislaambã pagba, yẽ yaa Umuna Aisha sẽn yaa Sidna Abubakar bi-pugla nabiyaam paga la Umma Sulaym. Ya Anas bin Malik ma wã wa innahuma la mushammiratan, rẽ tɩ b yiibã manegame n bao sẽbrse n sebg b pʋsg kɔ n daoolg b menga baa kɩvr sãn yek bam na n zabame. Bãmb pa ne yetɩ b yaa pagb n basb ye. Yãmba ne la b yetɩ ara khadama suqihima, tɩ b yiibã sẽn sẽbg sẽbrgã n kẽnd ne sũur ninga wã, b sẽn tõor sotra woto, bãmb yãta b kar koeemsã menga. Alislam pag kargda pa yãt wa la yaa zabrã sũur n da tarba. Anas n togsde tanqusani alqiraba ala butunihima, la b sẽn wa n da min tɩ ya to-to wã, b lebgame n kẽnd n toor koomã ne waoosa n zɩlgde n wat n kiigd lislaambã neng tɩ paam n peg noda la b rog n piis sãn poagã tufriganihi fi afwahi lqaumi, b zɩlgda koomã sẽn zare n wa ta n kii lislaambã zĩnsẽ wã. Summa tarji'ani fatamla'aniha, yẽ poor tɩ b yiibã leb n lebge leb n tʋg n suti pide. Summa taji'ani fatufriganihi fi afwahi lqaum, yẽ poor tɩ b lebg n wa ta leb n yũnug lislaambã wẽ. Umna Aisha rãmb ne Umu Sulaim dãmb sẽn tʋme pagba sẽn kẽes b toog zabrẽ wã. Wa qala Umar, Umar yeelame kanat Ummu Saliti, a Salit ma yiime min nisa'i lansari n yi Madin pagba yẽ. Sidna Umar n toogde tazsiru lana alqiraba yawma Uhudin, a ra yɩme n zɩlgde waoosa kʋʋma n wa tɩ kiig tõnd lislaambã zãma. Rẽ tɩ sãn pa rao mengã pa rao n tõe n tɩ yã kooma wala ye, la pagba kẽngdame n yãkr kooma wat n fãagd lislaambã. Tɩ b yetɩ wa kanat fi haulai niswa Ummu Ayman, yel-solgemda pag n da be tɩ boonda Ummu Ayman, a ra bee lislaambã pagb sʋka. Lamma ra'at fulul almuslimin, a sã wa yã lislaambã zãma sẽn zoe n na n tɩ kẽ Madina, a paam n kɩba tɩ lislaambã paama defɛt pagã fõ n yee zakẽ wã n basa kamba yetɩ yẽ na n ba basa lislaambã Osde b pa tɩ n bas tɩ nabiyaam yẽ yel-kãnga ye. Rao pa sãn ka tar tõeb b leb n wa rɩ fũ pʋgdo tɩ mam na n deega sʋʋs n leb beene. A yeela gom-kãnga yuridu dukhul almadina, rẽ tɩ lislaambã sẽn zoɛba lebg n waame n dat n kẽ Madin la b zoetã yã tõe n tɩ kẽem la fo tõe n bas nabiyaam Osd la fo lebg n zoe wa ta n kẽ zakã dal fo be nak n kẽng pʋ-wɛɛg n tɩ be bee sõsd kɛ zakẽ wã tõe n taam la ka buunda tõe wa kẽen soone woto wa. Yãmba ne la tɩ b yetɩ akhadat tahthu turaba fi wujuhihim, Ummu Ayman kella sãn seg lislaam sẽn zoe fãa yetɩ fo zĩnd zĩigẽ wã fo zĩnda be la sẽn zõond n yõng tɩ b fẽ fo nenga a ros ka raoe rao ne wudgi tɩ fo me sũurẽ mosã. Yãmba ne la tɩ b yetɩ wa taqulu li ba'dihim, la a wẽdg n yeela zoɛtbã sãnda sẽn yaa lislaamba haka almaghzal n bõe tɩ wa ree fũ pʋka la ree genra yaa n wĩ lamda tɩ yẽla pagb tʋʋmde wa halumma sayfa wã ne sʋʋga kẽende lamda wĩ yaa tõnd na n taa zĩig wã toore pagba sãn yet lislaam raopa. Summa sara'at ila sahati alqital, yẽ poole Umu Ayman yãgame n kẽng zab laagẽ wã toore. Fa akhadat tusqi aljarha, tɩ b yeta sẽn ta be wã a yãsame n yũnugd sãn pagba kooma. Faramaha Hibban bilkasri ibnu Arqa ibnu Alaraqa bisahmin kɩf n wẽnga yembe be tɩ boonda bõe Hibban a sẽn yã Umu Ayman yasa poaka a sẽn gãngd raopa n wat bãmb kote wã n zẽkd lislaambã kũ rãmb n kõd kooma sũurã yikem d pʋ-kãngã raoodo raopa tõe n takat fo dat ka tɩ tɩ basa yam na n ning la yãnd tɩ yãmb Kuresi rãmbã wee n kol neere tɩ b yeta yãka pɩɩmde n sɩd na n tõ paga tɩ pagã lʋi pagã sẽn lʋi wa n na n lʋi kugr zugu n wẽ poorã t'a no wa zẽk yĩngri tɩ b yã gɛ wa n paam n la tɩ b yetɩ fa waqaat a sẽn tõ wã sɩd yõga paga Umu Ayman vik n lʋi watakashafat t'a yãnda laka a sẽn kelem woto wa nabiyaam sũurã sãama tãngã zugu tɩ sahaba nabiyaam nenga gãndmã zĩ pʋgã lislaam poaka sẽn yã yãnd ninga wa bal pa tõoba la yilla pa lʋɩɩsa ye yaa b sẽn tõnd dat n ninga yãnda ya yẽ kɔa tɩ b yetɩ fa agraka aduwullahi fi ldahik. Wẽnnaam bɛ wa Ibn Hibban a kell n laame n la n tɩ tar n ded nebã t'a sũurã sẽn yɩ noogã n tõ lislaamã t'a leb n lʋɩ t'a yãnda yi wa. Fa shaqa dhalika ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, tɩ b yetɩ yella wɩʋga nabiyaam vɩɩmã wʋsgo nabiyaam gilim tãngã woto a na n dok Wẽnnaam yãnd la nabiyaamã yãnde pagã tõoba n na n laka yãnda n namsa lisl nabiyaamã vɩɩmã wʋsgo. فدفع إلى سعد بن أبي وقاص سهما. Nabiyam boola Sa'ad pa fo la tõod mi da waka t'a wa. Nabiyam dɩk pɩɩm n kõ la pɩɩm kãng me la nasla lahu, pɩɩm la ka tar noore, ya pɩɩm mudri, noorã meng mud gilli sãn tõ meng pa tõe n yõg tɩ yɩ wɛ tɩ neda t'a sãn dee pɩɩmda. Wa qala, t'a yetɩ bõe bɩ la tɩ tõ irmi bihi. Ibn Hibban wa n tõ pagã tõa ning bisimila sẽn tõa maam yetɩ tõa tɩ b yetɩ farama bihi Sa'd, a Sa'd sɩd na n ning bisimila sẽn na n tõa. Fa waqa sahma fi nahri Hibban, pɩɩmda sẽn tar vil-vil-vila a sẽn gil nebã, Ibn Hibban ka wala suri n tɩ yika t'a lizai t'a a zugã kell n wẽ kigrã ba tam t'a kurgã parg t'a a yãnda yɩnga lislaamã fãa pa tãngã zugẽ la nabiyaam la n tog n del tɩɩga zabra feed yaa woto yãnd ne yãnde yãmba ne la tɩ b yetɩ bõe fa waqaa mustalqiya, a kell n loɛ kãadã zugu tɩ wa sɩɩra wa t'a zugã wẽ puurã tam n paa tɩ zugã wesa hatta takashafa, hatta kurgã pãrgmã tɩ tɩɩdã wẽ zai yetɩ foa ya woto bala raaba. فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبيام سورة ينوغ نبيام لا حتى بدت نواجزه، حتى نبيام كيرن دار فان يينغا سورة ينوغ نتومدا. ثم قال يفوتوين إلى سعد، استقاد لها سعد، سعد لو كبغ سوري لو إنم سون لا نبيام سوري أجاب الله دعوته ونجد سعد يكوهت لي صبا دعاء هي الوتوى a Sa'ad yɩ dũni t'a baa maan fo doa vɩ tɩ baa fo sã wʋk tɩ m kẽnga Sa'ad tɩ wa t'a maan doa lebgda sãnem. Donc daa n kãng la sẽn paam kos-reega tɩ yẽ wa zĩimba tɩ yaa kõ yʋʋrba tɩ yõk tɩ zems wa tʋmdame n paama tʋmdame yaa n paama. Donc yaa rẽ n kɩte tɩ yõ fãa ya bũn ninga zabrã baasgã ya sɩ tɩ lislaambã gesg wɛɛngã ya wa ya defɛte la ket n yaa sõngre. Wẽnnaam yeelame in takunu ta'lamuna فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون. يم هانزا بن تسام با وون يا كيف ندم ترى سام با وا لا يم هان تر كونا من يبريا بام ترى كوما مو بام كونا مي بوغوم تيم كونا مي ارجانا فيم مروا دلا ونام هيلا. دون هي كوي كوي با الاسلام با فان دي فاتي ايو دوني لا يم جت باتون وين نغ تون كوتا وين فنا لا فن زمان كانغا ونا يافر زنوبا ونا ريغ توبو نزيم سن ونا كون يسومde يسري ونا يافدو. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.